Gwantebetie omwana oria akorokwa? Ekare korokwa Nyamusi. Nyamusi? Nyamusi ee. Ah! Omanyete erieta eria rikong'u sana, omanyete inche omanyete no mbwate amang'ana aichire obongo ime, ndoche bono erieta eri ng'a ndirikani mono esinde. Igo Ase oko- nomoigwete ase aye? Ah! Omanyete inche nabwate amang'ana amange, inche omanyete ngoooo okonyora maiga omanyete na intwe tore nagotebetie naende echief, okonyora tokominyokani na amaruma bono twanyora ng'a binto omanyete amang'ana amarito akabira aywo, aya togocha twa twanyeba. Bono lakini erieta eri ng'a ndoche ng'a aye baba, ndoche ng'a esi naro ndigwete lakini. Narake aye esabu, okorang'a time, inche omanyete na omogaka, eh. Nende ose nomogaka ore. Inche bono omanyete, Okoenda time. inche omanyete tintoreng'aini naye, emiaka mbwate, nonye ase togocompete, nong'igwete? Nende oche. Bono omanyete intwe tokweba, intwe bono iga nonye ebitabu twasomete, teri bi mosomete. Lakini rende chibu, eredio eye obwate ere naki otari kweba iga? Ayayaya, eye ekobwata omoitongo yoka. Yanya kobwatana esiteseni ende. Eye noche nere iga, eye nere esikire emaa, esayona, the the first radio. Nkwayekerete inche chibao, eplastic nayechengi. Aye toikerete ande omwana Omanyete igo omoke. bono aye teri moibi. Eh? Aye toraiba. Inche omuso, omanyete bono inche agokogaidi nakogaidi buya bobe. Bono lakini eng'ina, omanyete naro nenywire, ntange ebesa eria nagotebetie, omanyete nkwampromisete nkong'u kwarenge kende. Ngotogi, nagotebetie ng'a ekampeni ninchagete. Aya bono omanyete buna ore iga, eh, nkwenda nkore aba aba ng'a nente chama chie chipikipiki mbite ng'aki, mba- mbakore egento ng'aki voting, nore omobari mbarokie ebicha iga, eh, omanyete bakobeka chikura okobeka gwoka eh, aba Rero nkwarenge na ebahati. eh. Rero bagocha onyore akamia akwe. Aye nkuni iga kende, ng'ende mono ng'ake etureti ekenyoro ekegima, ntebe na naye omowomen rep, eh. Nkuni aye 50 nonya 50 iga, tosa kong'a 20 ere, omanyete ora disappoint. Eh? Esimi nobwate? Abaisi bang'ake engeta mata aria, abaisi bare maa, goeta nonya iga nore omuya iga, mbagotige. Baba, tokonya goeta gwa gwakomboka security buna inche, eh, kwanza nogasa onya korusia iga, kango nakere ebichana ebichana biane bikobekera security korwa magega, kwa ng'enta aye chionsi eh. Gwankora Ah, me- menta tokorigereria ekebeti kiane igo. Bono aye ebesa eye nakwang'a iga, nkonyetura amate ng'a pu, ntomete na esokoro. Buna nanyetwera amate iga, ogosoboka ore bakora boke. Amen. Eh, bono aye ng'ina nkai bono gwantebia ogochuchu Ah, ng'ina. mbwate emiti. Meeting gochia moino iga iga Eh? alafu naende naye nkoiranera iga iga. Togenda ase omanyete abaisi bare abake moyo moino iga ababe bobe, nkwarenge nkong'akana nonye 50 naende nkobeka esecurity, mamaete inche mbamaete, ntare na omoro. Teri atambe ngochia, Eh? ninsaa moino oka ngoika, teri gochia atambe naisire goika. Rende kwarora chinsa. Lakini ntagete, Eh? o make sure omoiseke oyio kwamonyoreire. Nochire kwang'akana iga, bono aye nere egasi ngokora, the whole of the day, ng'aki bakoroka egesongo? Omanyete intwe twasomete kumbaro sukuru baba, amatemo agatwokera ase ebusa ekaimoka, lakini bono iga torikire ebirogo ebi ebinene, na kwang'a akabesa aka iga. Aka bono ng'ende ngakuni iga egetono kia amarume, bono aye ngotogie rituko rigima. Naende omanyete omwana naro tata nakwanire mono igaa, chinyaroka nabate tata gaki mwakire na etabi chingiya, naende mwasoka omochie omorabu, otete ochandeke. Omanyete namoragereria takora goika ibere ataraserigwe. Nki akora? Eh? Nki akora? Tata ngotong'a korwe, na teri na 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 teri na ntekong'i, nara ng'a ti tiga timoragere bo batware riso. Eh? Aye omochibu omogima gwakupiga goikana goakwa. Aba omanyete intwe, egento togocha twabanga ne richiko, tokoamba ne richiko, nkwa korwa oro, omanyete omosubati abwenerete gokuna okabe, ekiagera nabo otabwati nguru, ngwakana oo okorio. Oratware rikube mpaka okwe. Eh, bono aye namotebia ng'a tiga namotigera Nyasaye, lakini aye inche tinkoragereria, eh, gachia motwe, orande, eh, onyore abasacha abaya, nagote omosacha omo kwanza omo omongwana naro oyo o president ya ya ng'umbu ya America, Donald Trump, nantebie ng'a ng'omorigererie omwana, bono naye nakopreferire iga, bakankoira oo. Inche mpaka na sita gose tokororana. Ee, aye bono eng'ina karaika, karaika mono igaa, tiga nararengereria nara nakwang'a egasi eye, mpaka nyekore. Naende egento inche ngogotebi gachia motwe, aande toremerwa, ee, Nyasaye oywe, chera omosacha omuya aah, omwana omuya bori, teri abande bare ime abande bagochokera ebibago, ee, chigutu Kanaraika moino igaa. Ebesa eye nengiya nankunie, tagwesi nimbeke ekerasi tesaini, ngwake etura torarachere omoisia oria omoigwa one. Yande baba eng'ina, siku hizi ngometi ng'a igo osirerete gochi, enchimanya mbuya gaki gwantugutire, gaki nagokorokania nachiete gaki kidogo, bono nairanire. Nancha momino ore nere ng'ai achete agasoka. Aye baba tiga ngotebi nyancha amambora mbe achete akanyora omosacha akaenda. Acharikio birigo. Yaya. Baba achiete mani. Eh. Nonya ninche igo nkumeti gose otigire oborebi. Omete iga akonywa yaani akonywa mpaka gwasira naki naende omosacha oyo okamobwata nachaka koiga. Bono obogima ki obwachorete obobe iga gaki? Bono omete ere bweka naigete kwamoa, naende togachia goteba komokanya atige amaru akanga pi. Ata tagotiga pi, nagotigera buna amaru niya agokwania. Igo mama omino ere bono naki agoteba ase epati eyio yaye? Gaki baba buna agenda, mama iga abwate omorembe. Egati mobe. Nyanchama! Nyanchama!